Governu Indonézia liuhusi Ministériu Defeza Repúblika Indonézia nian organiza Indo Defense Expo no Forum, hodi halibur nasaun sira iha mundu ne'ebé hala'o produsaun ba materiál, ekipamentus no arma militár, realiza espozisaun iha Kemayoran Internasionál, Expo Jakarta Sentral Indonézia durante loron haat, hahú husi loron 11 to'o 14 fulan Juñu tinan 2025. Indo Defeza ba tinan ida-ne'e ho tema Parseria Defeza nian ba Dame Estabilidade Globál, ne'ebé abertura direta husi Prezidente Repúblika Indonézia Prabowo Subianto. 2025, saya Prabowo Subianto, Presiden Republik Indonesia, membuka Indo Defense Expo dan Forum tahun 2025. Importánsia husi atividade espozisaun ne'e mak hametin kooperasaun defeza entre nasaun sira iha kriasaun dame no ekilíbriu globál, no fórum estratéjiku ida-ne'e atu hametin relasaun bilaterál no multilaterál iha setór defeza nian. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Gomes Pedro Klamarfik afirma, eventu ne'e governu Indonézia halo hodi halibur nasaun sira iha mundu, troka informasaun liga ho dezenvolvimentu teknolojia militár nian, tanba ne'e ho partisipasaun Timor-Leste iha espozisaun ne'e, bele fó mós indikasaun ligadu ba planu hirak ne'ebé iha ona atu dezenvolve rekursu defeza nian, liuliu materiál no ekipamentu sira ba futuru ho di'ak. Expo ida-ne'e, Indonézia halo, países ASEAN sira halo, países barak iha mundu halo, halo hodi halo saida? Para atu bele troka informasaun kona-ba teknolojia industriál iha área da defeza nian, liuliu kona-ba áreas de combate, áreas de apoio humanitário, áreas de apoio a desastres naturais, ne'ebé maka rai hotu-hotu ida-idak dezenvolve para atu bele fó ba militares sira, para sira bele kumpre sira-nia misoens, quer misoens prinsipais, nune'e mós misoens suplementares i komplementares. I nune'e husi partisipasaun Timor-Leste nian iha Expo Indo Defense 2025 ne'e, atu mós fó indikasaun ida ba ita katak ita iha ona planu atu dezenvolve ita-nia estrutura responsavel ba investimentu iha rekursus defeza nian, ita bolu SIRDEF, Sociedade Industrial de Investimento ba iha Rekursus da Defeza. Ne'e sosiedade ida ne'ebé maka, ou estrutura ida ne'ebé maka sei haree ba oinsá maka bele halo trokas de rekursus, materiais i ekipamentus hotu-hotu ne'ebé maka komunidade industriál defeza nian sira prodús, ita bele iha kooperasaun ho sira para atu sosa ou para atu halo oinsá mak bele introdús ba ita-nia organizasaun. Nune'e mós aban-bainrua, kuandu ita iha kbiit ona, ita mós bele prodús, bele fabrika, bele halo montajen ba teknolojias ne'ebé maka ita bele halo, maibé produsaun ne'e husi rai seluk, ou orijen ne'e husi rai seluk, produsaun ne'e bele iha ita-nia rain, i depois ita bele halo troka iha feira internasionál sira-ne'e, para rai seluk mós bele hola. Ida-ne'e sei kontribui tebetebes para além de ba modernização das forças nacionais, bele mós kontribui ba dezenvolvimentu ekonómiku nasionál ita-nia rain nian. Governante ne'e afirma liután, Timor-Leste hanesan país ki'ik ho nia forsa armada ne'ebé transforma husi forsa irregulár, naturalmente hala'o modernizasaun fazadamente, nune'e sai forsa ida estruturadu no preparadu hodi garante nia sustentasaun ba organizasaun. Hanesan ita hotu hatene katak Timor-Leste foin mak dezenvolve, 23 anos de transformação nia Forças Armadas. Forças Armadas ne'ebé maka ki'ik, Forças Armadas ne'ebé maka mai husi forsa irregulár ida, naturalmente ke presiza moderniza. Para atu bele moderniza, presiza mós halo atribuisaun ba novos materiais, novos ekipamentus ne'ebé maka nesesáriu para atu bele ita haree ita-nia militares sira, la'ós haree de'it, maibé sira mós bele sente orgullu, bele sente parte husi dezenvolvimentu mundu nian. Nune'e mós Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Calixto dos Santos Coliati hateten, espozisaun ekipamentus no arma militár hanesan lideransa Forsa Armada observa no bele fó hanoin ba komandu no kompeténsia tomak iha governu, oinsá bele deside tuir nesesidade ne'ebé nesesita tuir duni Forsa Armada Timor-Leste nian. Ida ne'ebé mak ita nesesita para depois bele fortalese ita-nia forsas de defeza, ami mai haree. I depois, ida ne'ebé ami hakarak, katak ida ne'ebé adaptavel, ida ne'ebé katak realístiku ho ita-nia realidade, ami sei hato'o ba iha ministru. Ba katak, bele ka lae, señór ministru mós tenke haree mós ita-nia kapasidade finanseira, katak bele para atu bele rezolve, iha tinan ida-ne'e ka iha tinan oin, prontu, ida-ne'e tama ona ba iha planu programa señór ministru. Entretantu, atividade espozisaun Indo Defense no Forum ne'ebé hala'o iha Jakarta ne'e, hola parte husi empreza fabrikante ba materiál no ekipamentu sira militár nian, hamutuk 280, husi nasaun 55 iha mundu. Atividade ne'e halibur parte interesada oioin husi setór defeza globál, husi nasaun lubun iha mundu, no mós espozisaun loke ba públiku, hodi fó oportunidade ba públiku em jerál atu koñese besik liután dezenvolvimentu indústria no teknolojia defeza nian.